Pinoy kultura, because our culture is cool. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Sa loob ng maraming taon, libo-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap nyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing project sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities, nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Sa loob ng maraming taon. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi! Hi, kapamilya, ka-break time, kabarangay. Welcome ha aton pan-Martes nga liaw libang ha barangay, an aton break time. Feeling Lunes ak today because first day ko ha pagpasok para yana nga semana. Kay nasingadto ak ha Dolores, my hometown. Duha nga magkaiba nga okasyon an akon importante nga tinambungan ka break time. Han gab-i, aw anay, unahon ko an adlaw. Han adlaw, birthday celebration hin akon BFF. Pagkagab-i, Lamay naman han amon kaurupdan. Taw, nag-una-una na hi Sir Joven Rivera Camacho, an aton dati didto, ano, head teacher, adto nagin head teacher hiya ha Hilabaan National High School, tas nagin principal ha Libertad. Akon iton hiya kababata, although gimamanghuri ko. Siguro high school ako, nakadi hiya ha elementary, didi ha grade 1 pa la ngani ada. Udog hi Yuben. Yuben, mait ha amon neighborhood. Mga kasuukan gihap, mga Rivera ha Libertad. Bangin next week an pagpahimutang o an lubong. So, asya adto an akon tinuyo ha Dolores, kakulop. O ano na, kumusta na ka, barangay? Ano man, ka-break time an imo weekend? Kumusta? Adi kita, ano, ginbibindisyonan hin giupay na la nga panahon. Thank God, han summer feels. Oo naman, na-appreciate ko talaga an hangin ha hapitan didto ha Sun and Beach Resort. Didto han birthday hit akon BFF. Since high school, mga sugad na la kami hini hit magburugto. Barkada nga sugad na la hit magburugto tikang han high school, ngada yana nga may na mga apo. So, belated happy birthday. Kakulop adto an iya birthday ni Ma'am, Sis Atud Emmy Imelda Rivera Inciso. Happy, happy birthday. Ika, kuan niya, 26th. Aw, diri. Diri ka pa 26, ano? 16 pa la ngani ada, 16. Kay manghod namon ini hiya in 1 year. Pero ka-batch. Sweet 16. Young senior. Happy, happy birthday. Bueno, ka-barangay. Adi na an aton chika. Ala daw, Chief Tech, ipakita dida an aton graphics para hini nga gintitigamnan ta yana nga adlaw. Yana nga adlaw an tinatawag nga World Creativity and Innovation Day. Creativity and Innovation Day. Ano it nasulod it iyo hunahuna hini nga mga terms nga creativity and innovation? Creativity, syempre naman, ano, gincha-challenge kita hit permi tikang pa han since our elementary days. Magin creative kita. Aba, oo gad. Magin malikhain. Nga hin madiskarte. Adi na hit innovation. Magin madiskarte. So, hin-o an imo hinunumduman hini? May-ada man gud dida hit usa ka class, may-ada hiton dida saro scientist. Iton nga gililistuhi, magdiskarte, siya it nangunguna hit pagdudumara hit experiment dida hit group, di ba? Or ikaw mismo, bangin an imo pangarap magin scientist. Scientist. Siyentista ha Tagalog, ano? Ano an imo pangarap? Ano kunta an imo karuyag ma-invent? Or kon may-ada ka la iba nga nahihinumduman, bangin hi im tatay dida, parupanday, wakay. O imo mano, or imo kuya, imo bugto nga lalaki nga mahilig it sugad hini nga mga ero-eksperimento. Uy, ginpupulsan baya, ano? Siyempre naman, dida man it pagtitikang hiton experimentation, innovations, iton dagko nga mga, ano tawag hat? Mga inventions. Sige ha, siya ito na naton yana pag-iristoryahan. Ngan siyempre, itatalakay ta naman kon ano iton mga benefits, ano it mga kaupayan nga durot hiton creativity ngada hit aton mga anak, mga chikiting, mga bata, mga bata nga natitikangan, natatagan hin higayon, it ira mga hilig ha paglikha, iton ira creative minds nahahasa. Ano it iba pa nga bentaha hit bata nga sinusuportaran iton ira creativity or inclination ngada hin pagigin scientist? Sige. Asya iton ha, Ate Mirna. O, adi hi, ano, hi Ma'am Lucy, nga primo dida ha San Julian. Pirmi kon ikaw nahihinumduman, kay nadi ak nga magginbubulaw. Pero di ka man naapi. Palit na ka hin cellphone. Ginbubulaw ko na hiya. Di ba, hi Ma'am Edith, dida ha Sabang South, na-text man usahay, nagpapadara pa ngani hin siday. Kon naandar an iya creative juices, nagsusurat talaga hiya hin siday. Hello there, ha San Julian LGU, labi na kan Ma'am, aw, di at hiya na pa, Ma'am, hi Ate Nomes. Kumusta? Aton ini hiya impromptu writer gihap hit mga poems, tula at siday. Happy break time ha iyo dida. Uy, Tay Inggo, dida ha Sulat. Happy break time na. Ano na? Pudpod. Pudpod it merienda, o. Han una, ano, han una, Kuya Joey, dinhi ha Eastern Samar, han wara ka pa dinhi. Nakadto ka pa ha Manila. Ini-snack at namon an pudpod. Gindidinara-dara. Asya it, common it nga eksena dinhi ha Eastern Samar han 80s, 70s. An pudpod, hinihimo nga snack han mga bata. Ba, healthy dayak. Protein. Oy, salamat naman, ano, nakakahimo na hin pudpod ha San Vicente. Kaupay la. Rasaha la niyo. Bisan it medyo madarudakmol, basta pure naman, ano, wara damo nga extender. Sabot ma, ita may mga extender. Sugad kunta, ano it pwede nga i-extend, magin extender? Harina. Sugad mapait-pait. Ngin harinaon ita pudpod. Gihalata ini ba. Pero giupay, girasahi iton nga pure. Tapos siguro kun sinisiring nga ano it tawag hatan, ginpapakaupay pa. Dinadamo it lasuna. Ata! Karasa siguro. Oo, di la siguro, sigurado. Kay nakatadi na kit hin pudpod nga homemade. Kita diri pang commercial. Gidamo iyan lasuna. Haros bug-os-bug-os pa pati an mga unod han isda. Ata! Giuupay. Diri hiya pino. Talaga nga masiring ka nga, "Uy, isda adi." Sige, adi na naton siya han nga durot. Uy, anay, waray ak pakakasil-ing han mga, ano ko pala hini, an aton early birds. Hala, silingan ko didi. Hay na, kam. Early birds. Pakpakita hira. Wara pa kikita. Sige, ngadto kita ha aton una nga pahalipay. Take it away, Chief Tech Joey. Okay. Hawak mo ang beat. you, Miss Onesa. Wow, an aton oras, 26 minutos an nakalabay han alas 3, durot han aton suki, lodi ni Ate Mirna, Miss Onesa. Bueno, aton hibabaroan ka break time nga siring ko pa kangina, yana nga World Creativity and Innovation Day, aton ginseselebrar an wara sukol nga imahinasyon ngan talento han kada tagsa. Diri la han mga batan-on, ha, o mga chikiting, pati siyempre an mga adults nga mga learners. Learning is continuous, di ba? Bisan ka naggraduar na, padayon la gihap iton kauhaw ha kinaadman. Wara sukol nga imahinasyon ngan talento han kada tagsa ha pagturoy hin solusyon ha mga ayat han kinabuhi. Di ba, nasiring man iton necessity or needs. Asya iton tinikangan han invention. Ano iton English? So, kon may mga ayat, may mga panginginahanglan ha kinabuhi na pipiritan, napupuwersa na gabay iton tawo hin paghimo hin rekurso, pagtalinguha, ano, nga masulbar kon ano man it dida nga ayat. Diri la sining o art o arte an pagigin creative. Ini amo an paghimo hin mga bag-o nga paagi para magmaupay an aton komunidad, so diri la pamilya, mapadagmit an trabaho, ug maproteheran an aton kabubuwason. Tikang ha simple nga sinisiring diskarte ngadto ha mga high-tech nga imbensyon, an tagsa ideya in may importansya. Sanglit, ayaw kahadlok paghunahuna siring pa man outside the box. Iton nga siring pa man gawas ha usual or normal. Kay maaram kita, ano, nga risky. Kinahanglan may guts, may risk iton tawo para iton nga siring pa kuan kinalsada, mapuro-prueba. Gara-garaan. Madiskarte. Ayaw pag-alang paghunahuna han outside the box. An gawas han normal. An ideya, imposible magin yawi pa, ano, ha maupay nga pagbabag-o. Hi, Alabok ng Dagat. Good PMT, watching from NCR, Barangay Commonwealth, Quezon City, didi ha Second District. Hello, dida. Happy break time ha iyo, mga Waray. Mga taga-Este nga ada natitirok ha Barangay Commonwealth. Bang Jennifer, happy break time ha iyo didton ha Can-abong. Bueno, an aton oras, 30 minutos an nakalabay han alas 3. Ma-break anay kita sa kadali para hin importante nga mga pahinumdom. Mabalik kita para naman han mga bentaha o an mga positibo nga epekto han pagigin creative, pagigin madiskarte, ngada hiton mga kabataan, ngada hit ira pagpanagke. Kay nahulat ak didi kan Chief Tech Joey kaya adto ha transmitter room. Iton hira, aton mga partner ha tech side, labot la nga may-ada didi logbook ha master control, na-check da man it hira didto, siyempre, it aton makina, it aton transmitter, which is in the other room. Okay, take it away, Chief Tech, para naton commercial or DevCom break. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Libu-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing projects sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities, nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Nga, nagpapadayon kita ha aton break time. Okay, adi na an mga mag-upay nga epekto han creativity ha mga tawo, ha mga bata. Pagtikang ano hiton mga kabataan. An sinising pagkamalikhain o creativity, an pagigin creative, diri la mahiunong han pag-paint, pag-drawing, pag-sketch, kundi fundamental ini nga paagi, pag-process hiton kabataan han iya environment, han kalibutan as a whole, pag-develop hiton iya critical life skills. So, adi an mga panguna nga mga benefits han creativity ha mga bata. Kon ginsusuportaran adton creativity, china-challenge hira magin creative. Una, an skill ha problem solving. Iton creative thinking, nagtututdo ha mga bata nga may-ada damo pa nga mga paagi, solusyon ngada hit problema. Nahibabaro hira pag-approach hiton mga challenges ha iba-iba nga mga angles, iba-iba nga perspectives. So, usa pa nga sinisiring critical thinking, labot la han problem solving, critical thinking nade-develop dida hit mga bata kon temprano pa in nahihiara na hira hiton pag-innovate, pag-solve, pag-create. Nahibabaro hira pag-evaluate hiton ira trabaho. Hala, kuno, hala, di pa asya. Liwat-liwat. Nahibabaro hira to make choices. Yadi it maupay. Yan. Nakikita nira what looks right or works best. Nakaka-develop ini han sinising analytical skills. Pag-analisar. Tapos, iton ira focus ngan concentration nade-develop da man. Kon it kabataan in deeply engaged dida hin creative project, napa-practice nira an sinisiring nga flow. An agos, flow. An abilidad pag-focus, pagtutok intensely hin usa nga trabaho, hin usa nga proyekto for a long period. Uy, labot la, ano han pagtaga, paghasa han huna-huna. An ha emosyon pa, emotional and social development. Ha ira emotional expression, iton arts and pati it pag-uyas. Oo, diri la it nga mga pag-drawing dida, kundi pati it pag-uyas. Arts and play, nagahatag hin safe outlet para hit mga bata nga iproseso in mga dirudilain nga mga pag-abat o feelings. Sugad kunta hit kahadlok, o kaawod, or frustration. Yan. Na-eksperyensyahan ito nira dida hit urugyas. Oo, ano, totoo. May ngani, malimbong. Nahibabaro kita hin kaaringit. May-ada ngani, it ngani nga bintahoso. It nga malimbong. Or it nga naaaluhan, napapahiya. So, napoproseso iton dida. Nahibabaro hira kon ano it maupay, ano it tama nga reaksyon. Bisan kon wara pa hira right terms or di pa hira maaram hit mga termino. Sugad han ak sinising kangina, bintahoso. Malimbong, maaram na hira it malimbong. Oh, malisbot. Pero an sinising bintahoso, iton nga na-take advantage ba? Tigsingabot. O, di pa it hira maaram. Pero ha konsepto, maaram na hira. So, iton ira naman self-esteem ngan self-confidence, asya pa, nahahasa gihap dida. Kon nakakatangpos hira hin project or nagpuprueba hira hin mga bag-o nga ideas, it mga bata nagkakamay-ada hin sense of mastery and accomplishment. Wow! Kuno, human na an burubulkan. Nag-aaso na an bulkano. Di ba? Aton iton mga gin-agian. Nakapalistuhay han paghimo han eksena dida, scenery, nga may bulkan, may didi salog-salog. Ba, naghihimo pa it hin marumakina, ano? Ginagamitan hin mga battery. Kaupay la, kaupay pag-recall han mga eksperimento ha school. Kuruntis pag-uat, di ba? Tas iton ngani nga teamwork, nahihibaro hira, nahihibaro pag-cooperate, pagbulig. Diri na hira nag-aalang pag-iistorya, pagsusumat hit ira, kunta nahuna-huna, "Uy, hala, i-try ta daw, Chadi." Sugad hit. Tapos, an ira naman leadership skill, di ba, may-ada dida usa, duduha nga mga listo naglider-lider. Tapos an iya naman, an iba naman, an ira pagsunod. It nga humility naman, ano, nade-develop dida. Nagpapaubos ka, nasunod ka. Yan. Kaya adi maan, kumbaga, ginkaurusaan nga, "Ay, oo, shit, maupay. Makusog it aso hit at bulkan." Diri nauubos it aso. Another is empathy. Pinaagi it imaginative role play, storytelling naman, it mga bata, nafi-feel nira iton character, mag-iba-iba nga character dida hit istorya. Nahihibaro hira pag-intindi hit mag-iba-iba nga perspectives ha kinabuhi. Yan, asya ito na. Pipira pa la, nati kaupay. Pero siyempre, makadto kita hin another pahalipay. Take it away, Chief Tech Joey, ha oras nga 41 minutos an nakalabay han alas 3 sa aton break time. Thank you, Kuya Doji Pumasin and Band. Uy, gin-imbitar hira ngadto hin birthday party. Ngan ira iton gintukar kaupay han venue, sosyal. Nagpapasige kita ka break time, an aton liaw-libang. Abot nga han mga trabaho, may-ada gihapon pagdeskanso, di ba? Uy, aadi hi Ate Inda han Pasay City. Maupay nga kulop, nasiring hi Ate Inda. Pahabol, Ang aking anak nga bunso, damo it diskarte ha buhay para la mabuhi o masuportaran it iya pamilya. Ini hiya ay pintor, pag wara natawag ha iya kay on call man la hiya, nag-e-e-bike hiya o kaya nagtitinda hin bisan la ano panmorsyentuhan. Sinisiring it hiya didi tam lugar nga masipag o madiskarte. Salit, diri ako namomroblema hin ura-ura hini nga akon anak. Salamat sa Ginoo. Ay, salamat, Ate Inda, han im istorya. Talaga, ano nga, madiskarte in nga imo bunso. Bunso at ano? So, lalaki ngay-an it im bunso. It iya naman mga kamagurangan kay mga professionals, ano, an imo mga girls, mga professionals. Pero, dida man hi bunso napalugi. Madiskarte hiya para la masuportaran it iya pamilya. Shit, dida. Salamat, Ate Inda, han pag-share han istorya. Diri namomroblema an mother, kay madiskarte an iya pudo. Uy, may-ada kita hit patutukron nga ipi-play ta, ano, Chief Tech Joey Oroonina. Nag-send na hi Ate Inda, finally. Ya, naghatag hiya hin kanya tayong pinagbigyan. Kay gikukulit ak hin ha iya nga, "Sige na, ate, pag-send na han imo kanta." Adi duha, hala. Ano it aton pamamatian, unina? Nga Sonata of Love, Offering of Love. Ay, adto nga Offering of Love, it nga una dida. Asya. Maaram kamo, hi Ate Inda, 75 years old na in hiya. Pero, yan. Grasya sa Diyos. Maupay pa it kalawas, nakanta pa, pero nasiring hiya nga, dara it iya edad, usahay kuno napiyok na. Okay la, ate. It importante nagsi-share hit talent. Kay hatag man it hit Ginoo, para it ha iya, ngan para hit aton mga ka-break time, di ba? Sonata of Love, an didi han pinaka-last. It aton, Offering of Love. Song cover by Ate Inda. Sige ngani, diretso ta na kay it oras naglalakat. Aton pamatian hi ate. And run by my side. this offering of love. Taught me how to live, taught me how to give. You showed me the meaning of love. My days and nights I offer you. My life, my soul, I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. Joy and praise to you I sing. This offering I give. I offer you myself, my Lord, receive this offering of love. My Lord, receive this offering of love. Ay, thank you, Ate Inda. Nasiring hi, baa, nagpapakpak ngan nagpuso-puso didi hi Atod Mylene. Wow, kaupay ta boses ni Nanay Inda. Nangangauraw ngani ak pagkinulaw ngan pamati kan Ate Inda. Finally, ano, naghatag na hiya ha aton han akon ginhihinangyo ha iya. Kay saksi talaga ak hin high school kami. Usa ini hiya han mga magdaraog ha plaza han mga, ano iton, amateur singing contest. An I Who Have Nothing, iya it pisa. Daraog it niya. Thank you, Ate Inda. Ba, na-imagine ko la hi Ate Mirna. Piho man ta nga nakiki-sing along kangina han Offering of Love kay iya it master da mga pisa. O, di ba? Marumagurang ni Ate Mirna hi Ate Inda. Kagupayan hit at mga lola. It talent nga iginhatag ha ira it Ginoo, ira iginpapaangbit. Nakaka-bless. Labot la han lyrics, di ba? Offering of Love para ngadto ha Ginoo. Naalsa pa han kamot hi Ate Inda, ha? Ate Mirna, samtang nagkakanta, feel na feel niya. Ay, glory to God. Bueno, dinhi kita natiklop na han aton break time table para yana nga adlaw han Martes, Abril 21. Ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Rubin, hiya kan iyo ka-break time ha kahanginan, Ate Ruth, hinatunta nga nagin magaan somehow, ngan nagin mapulsanon gihap an aton break time yana nga adlaw. Hasta la vista! God bless! Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan balita lokal, ESSU alumna nakasulod ha top 10 han Abril 2026 nga Midwives Licensure Exam. Padayon nga nagpapakita hin kahusayan an Eastern Samar State University, ESSU, ha natad han midwifery education katapos makasulod ha top 10 han April 2026 Midwives Licensure Examination an usa han ira graduate nga hi Gracil R. Dacuno. Sumala ha ESSU, an pagdarag-an ni Dacuno nahitabo kaupod han maupay nga performance han unibersidad han nasabi nga eksaminasyon. Sumala han ESSU community nga an iya kalangpusan nagpapakita han kalidad han ira programa ha midwifery ngan han padayon nga paghimo hin mga kwalipikado nga healthcare professionals. Ginpasidunggan liwat hi Dacuno tungod han paghatag hin dungog ha unibersidad ngan ha pagin-inspirasyon ha mga naglalaom magin komadrona ha rehiyon. Padayon nga naglalaom an ESSU nga makakapagproduser pa hin damo nga eksperto ha linya han kahimsog ha tiarabot nga mga tuig. An balita gin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha iba pa nga balita lokal, nawawara nga tawo ha Hernani natad-an nga wara na kinabuhi ha kadagatan. Nagtapos ha trahedya an pagpinanuroy ha usa nga logistics service driver katapos nga matad-an an iya lawas nga naglulutaw-lutaw na ha kadagatan han Barangay Carmen, Hernani, yana han udto kakulop, Abril 20. An biktima nga hi Emerson Valiete Iador, 43 anyos, taga Barangay Tabok, Borongan City, ngan temporaryo nga nag-uukoy ha Barangay Kansumangkay ha Balangiga, insyahan nga igin-report nawawara katapos makit-an ha CCTV nga may dara nga fishing rod ha Rawis Sunrise View Bar ha Barangay Dos Poblacion, Hernani, han alas 11:41 han aga han Abril 18. Basar han progress report han Hernani Municipal Police Station nga pinamumunuan ni Police Lieutenant Christian Cipriano, usa nga parapangisda an nagsumat ha ira alas 11:50 han aga, mahitungod hin usa nga tawo nga naglulutaw-lutaw ha dagat. An kinabuwasan na ini. Dayon nga naglunsad hin search and retrieval operation an mga kapulisan han Hernani MPS ha panguna ni Police Staff Sergeant Alvin Saliwan, kaupod an mga rescuers han MDRRMO, Philippine Coast Guard, Quinapondan Substation, ngan BFP Hernani. Alas 12:45 han kulop, malangpuson nga narekubre an lawas han biktima. Gindara ini dayon ha Rural Health Unit han Hernani para eksaminasyon. Kinumpirmar ni Doktora Laarni Almeda, an Municipal Health Officer, nga an biktima amo gud hi Emerson Valiete. Basar na liwat ha pagkilala han iya katrabaho ngan patud. Kinumpirmar han mga awtoridad nga drowning o pagkalumos an kawsa han kamatayon han biktima ngan waray nakit-an nga senyales hin foul play o krimen ha iya lawas. Ha pagkayana, an patay nga lawas han biktima inigintubyan na ha iya pamilya. Kasumpay hini nga hitabo, nagpapahinumdom an mga awtoridad ha publiko nga maghirot ha ira mga aktibidad ha kadagatan o kabaybayonan, labi na kon nag-uusaan la ha panagat. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha iba pa nga balita lokal, LGU Oras, ginparig-on an seguridad ha pagkaon ug pakabuhi ha ilarom han proyekto Obra. Ginpapakusog han lokal nga pamunuan han Oras an pagpapatuman han Program Obra, Oras Burublig ha Reporma ha Agrikultura. Agod masiguro an food security, mga pamakabuhi, pag-uswag han ekonomiya, ngan risk resilience han bungto. Sumala kan Mayor Roy Ador nga nakahimangraw han Radyo Pilipinas Borongan, an nasabi nga programa ay nakabase ha ORSA, SOAR Oras Vision, nga naghihingyap han Oras Riko, Sustenado iton Aura. Ini nga inisyatibo, pulong niya, ay nakatutok ha pag-uswag han mga lokal nga sektor pinaagi han bottom-up approach gamit an SAPIME, Situational Analysis, Planning, Implementation, Monitoring, and Evaluation. Ha pag-asistir nira Miss Donabel Abalo, CSO Desk Officer Designate, ngan Mr. Salvador Dalosa, Municipal Agriculturist. Pinaagi han SAPIME, nagkakaada meaningful engagement an mga Orasnon ha pagdumara han gobyerno, kon diin an mga residente in ginkikilala na nga mga development partners han lokal nga pamunuan. Ha pagkayana, upat nga dagko nga mga proyekto an sakop han Program Obra. May-ada Project Kabanithan, pagtanom ha idle lands hin kamote, mais, ngan utanon agod matuman an FATH o Food Always in the Home Orasnon. Ikaduha, Project Kalibaungan. Pag-uswag han produksyon han mga produkto tikang ha kadagatan ngan kasalugan sugad han bangus, kinis, ngan pasayan, ha pakig-upod han BFAR, EcoWeb, ngan iba pa nga ahensya. Ada gihap an Project Kahubngan. Diri kahubgan, ha. Kahubngan, usa nga lobster grow-out project nga naghihingyap nga magin lobster capital han probinsya an bungto han Oras. May-ada naman Project Sagmaw, nakatutok ha pagmantener han kalimpyuhan han kalibungan o environment. Sumala pa kan Mayor Ador, an pagkaarusa han mga organisasyon in nakabulig ha pag-uswag tikang ha passive ngadto ha proactive nga sektor. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kauluhan nga balita, President Marcos Jr. nanawagan ha oil companies nga ipatuman hin sakto an dako nga rollback yana nga adlaw. Nanawagan hi Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ha mga kompanya han lana nga himuon an tama nga pagpapatuman ha nakatalaan yana nga adlaw nga dako nga iban o turos ha diesel sugad man ha kerosene ngan gasolina. Nagsiring an presidente, diri dapat magkaada hin pagkalangan ha rollback. Ha siring niya, dapat nga ihatag ha mga Pilipino. Samtang, piniho ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ha publiko nga istrikto nga nakabantay an administrasyon ha mga masupak han oil companies ha iginpapatuman nga oil price rollbacks. Di pa la maiha iginlansar han national government in usa nga online portal ha eGov app kon diin pwede i-report an mga gasolinahan nga naniningabot ha presyo han lana. Maupay nga balita, mapaso nga tinapo han DMW ngan OWWA, Overseas Workers Welfare Administration, in 14 ta nga mga kababayan nga nagbalik nasod hini nga nakalabay Abril 19 ha ilarom han repatriation program han gobyerno. Labot la han libre nga pamasahe, largo hira nga nakakarawat hin ayuda pinansyal, medikal, ngan transportasyon pag-uli ha tagsa nira pamilya. Ha pagkayana, aada na hin 1,341 nga OFWs tikang ha Dubai an salbar nga nakauli nganhi ha aton nasod. Samtang, pinahaluag nga suportar ha transport sector ginpiho han LTFRB. Ginsisiguro han Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga wara miyembro han transport sector nga mahihibayaan ha suportar han gobyerno ha butnga han nagpapabilin nga ayat ha produkto petrolyo. Sunod-sunod nga nakipagpulong an mga opisyal han LTFRB ha iba-iba nga transport operators para ipahayag an ira mga pitad para masiguro an tuhay ngan madagmit nga panahatag han ayuda pinansyal ha ilarom han fuel subsidy program. Samtang DA nagpahayag, 20 pesos rice program, diri la ayuda kundi estratehiko nga pitad para seguridad ha pagkaon. Gintagan duon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. hini nga Lunes an programa nga Benteng Bigas Meron, BBM na, in diri la usa nga simple nga ayuda o subsidiya, kundi estratehiko nga interbensyon para ha mga Pilipino nga grabe nga apektado han krisis. Sigon han Secretary, an pagbabaligya hin bugas ha balor 20 pesos kada kilo in nagsiserbi nga proteksyon kontra han pabarubag-o nga presyo ha merkado, ngan para masiguro an pagkakaada hin estable nga mababalidyaan an mga lokal nga mga parag-uma. Silingon ta naman an mga panhitabo ha langyaw. In place na o andam na an seguridad ngan han Pakistani officials para han peace talks ha butnga han Iran ngan Amerika, kundi an Iran in ginhuhulat pa hini adton pagkumpirmar han ira partisipasyon. Ginsasabi dida an diri pagsarig o mistrust ngada ha Amerika, ha pagkatapos han ginsisiring nga overnight tanker incident nga naghatag hin diri tama nga timing han negosasyon. Samtang ha China naman, an Chinese Army amo nagtesting hin mga drones ngan robot dogs dida hin urban warfare drill. Mga robots nga hitsura hin ayam, tas mga drones, ira ginpapa-fire dida hin drill. Samtang katapusan nga balita, hi United Kingdom Prime Minister Keir Starmer amoy nangaro hin pasaylo para han appointment o pagtudlo ka kan anay US Ambassador Peter Mandelson, sugad man ngada han mga biktima han sex offender nga hi Jeffrey Epstein. Hi Starmer amo in gintanggal, hi Starmer amo in nagtanggal kan Peter Mandelson niyan han Setyembre pagkatapos han paghisabti hadton makarimadima nga koneksyon hini ngada han sex or child sex offender nga hi Jeffrey Epstein. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential